Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτή, τη σφραγίδα. Είναι CMS 2 1.358. Μα θα πει κάποιος τώρα αυτά είναι γραφή. Ναι, είναι γραφή. Εμείς βλέπουμε μία επισεσυρμένη εδώ, ένα ποτάμι, δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα, ένα μέανδρο, και εδώ βλέπουμε άλλον έναν. Αγαθή την τύχη δεν έχει, η σφραγίδα είναι ολοκληρωμένη, έτσι φαίνεται και το πλαίσιο εδώ, το βλέπετε, λίγες φορές έχει. Λοιπόν, και λέμε ότι είναι γραφή, έχουμε διαβάσει κι άλλα, αλλά αυτό είναι το επιστέγασμα μέχρι τώρα. Αργότερα έχει ακόμα πιο δύσκολα πράγματα πάνω σε αυτό το τομέα. Αυτό βέβαια σημαίνει και αποδεικνύει το βάθος της σκέψης και της σοφίας αυτών των ανθρώπων, των προγόνων μας, των μινωητών και των άλλων. Ένα βάθος σε χρονικό διάστημα που φτάνει μέχρι το 5.700 π.Χ. Τα έχουμε πει. Τα έχουμε πει. Λοιπόν, και καλά, διαβάζετε. Πώς διαβάζετε? Κοιτάξτε να δείτε, ο γραφέας έχει βάλει έναν κανόνα, το έχω βάλει και εδώ, κανόνα. Εντάξει, πώς δηλαδή μετράς και ξεχωρίζεις τα συλλαβογράμματα. Είναι αυτό. Είναι αυτό. Αυτό είναι ντά, το έχουμε πει. Έτσι, το έχουμε και εδώ, αν θέλει ο Θέμης, μόνο αυτό δεν θα δείξουμε άλλο, είναι αυτό εδώ. Εντάξει. Εντάξει, ωραία. Και τι λέει αυτό? Αυτό λέει πολύμερα και, συγγνώμη για την έκφραση, και πολυμερόπουλα, όσα είστε, εν πάση περιπτώσει, κοντεύετε να φτάσετε τώρα τα 1000, έτσι, θα προσέξετε αυτό. Αυτό είναι ντά. Και μετά ακουμπάει σε αυτό και από εδώ, το επόμενο συλλαβόγραμμα είναι συμμετρικό. Θα μετρήσεις και θα πας μέχρι εδώ. Να ένα β. Και τι μένει μετά? Θα μετρήσεις από εδώ μέχρι εδώ και να το ου. Ναι, αλλά ξεκινάμε από εδώ? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Δίνει το μέτρο. Ξεκινάμε από εδώ. Κο. Ου. Γιατί με τον ίδιο τρόπο γίνονται και αυτά. Αφού αυτό είναι ου εδώ, είναι ου και αυτό. Αφού αυτό είναι β, είναι β και αυτό. Αυτό είναι β πάλι κατά τον ίδιο τρόπο και αυτό είναι ου. Λοιπόν, ου. Β, ου. Μετά έχει το κεφάλι ενός σκύλου ή ενός λύκου ή κάποιου παρεμφερούς ζώου. Να, εδώ δεν το έφτιαξα και πολύ καλό, αλλά η φαντασία σας δουλεύει και φανταστείτε ότι αυτό είναι το κεφάλι ενός σκύλου. Μετά είναι το ντά που είπαμε, μετά είναι το β που είπαμε, μετά είναι το ου που είπαμε και μετά δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και αυτό είναι ου, αλλά πριν από το ου είναι ρα και λα. Να το. Έτσι. Και με τα μέτρα που είπαμε είναι και το ου. Και τελευταίο το σα. Κο, ου, β, ου, κα, δα, β, ου, ρα, ου, σα. Κο, γο, ηγο. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι όνομα μιας θεότητας, πιθανότατα είναι η ίδια η Γαία, με άλλη ιδιότητα πια. Αυτά είναι από το λεξικό νομερικών του Πανταζίδου, εκδόσεις Σιδέρη. Γοός, γουάου, θρήνος, κοπετός, σκούξιμον, πότε όμως? Ιδίως θρήνος επί νεκρού. Η γοό λέει, η θεά των θρήνων, έτσι, βέβει, έχει φτάσει, έχει έρθει. Μάλιστα. Γοου, βέβει. Μετά ουκα, όκα. Φανταζίδες. Έκτο επιθέτω οκής, έτσι, γοργός μετασκουδής ταχαίος. Και μετά δα,
Αυτό μπορεί να είναι και αφαιρετική, που σημαίνει απομάκρυνση από κάποιο τόπο και να μην είναι δας. Αλλά εγώ το θεώρησα ότι είναι μία δοτική της απομάκρυνσης, γενική της απομάκρυνσης, και έβαλα και ένα σίγμα εδώ, διότι δύο σύμφωνα μαζί δεν μπαίνουν. Τέλος πάντων. Ο καδάς δε βι, του βαίνου, υποτακτική. Ουράουσα, ρο και λάμδα είναι το ίδιο, ουλάουσα ή λάουσα. Καλά μας τα είπες μέχρι εδώ, ωραία ήταν, εγώ βέβη, ο καδάς βι λάουσα. Και πώς σχηματίζεται τώρα ο συντακτικός λόγος? Η λάουσα. Εγώ βέβη. Οριόμενη, έτσι. Οριόμενη, γιατί το ρήμα είναι ηλάω και ως αποθετικό ηλάομαι κλπ. Και σημαίνει ηλακτό, αλιχτό. Ηλακτό σημαίνει γαυγίζω, εκβάλλω κραυγές ως ζώο, ως λύκος. Έτσι, ηλάω. Ωραία, ηλάουσα. Οριόμενη ή αν θέλετε γαυγίζοντας. Δεν χάλασε ο κόσμος. Γαυγίζοντας σαν λύκαινα, γι' αυτό το έχει βάλει αυτό εδώ. Εγώ, η θεά των θρήνων, βέβαια έχει έρθει. Το ξέρω είναι αυτό, διότι είχε πέσει θανατικό στην περιοχή. Και στείλανε στο μαντίο και τους είπε το μαντίο αυτό, ότι η θεά των θρήνων έχει έρθει και ορίεται. Και μετά, αλλά ο χρησμός είχε δεύτερο σκέλος. Το ενθαρρυντικό. Ποιο είναι το ενθαρρυντικό? Όπως και οι Αθηναίοι πριν από, τα ξέρετε, τα περσικά κλπ. Ζήτησαν για τα ξύλινα τείχη, για τη Σαλαμίνα, έτσι, ζήτησαν δεύτερο χρησμό και πήρανε για τα ξύλινα τείχη. Λοιπόν, όκα, ταχαίως, βι, έρχομαι και πηγαίνω. Θα φύγει, δάση, από τη γη μας, απομάκρυνση. Αλλά αυτό είπα μπορεί να είναι και αφαιρετική, να είναι δά. Ωραία. Πάμε λοιπόν μία φορά και δεν χρειάζονται περισσότερα. Τα περισσότερα θα τα σκεφτείτε. Την άλλη φορά θα είναι το 300. Θα έχουμε ένα καλό θέμα, πολύ καλό. Έτσι, και θα κόψουμε και τούρτα. Όποιος είναι εδώ θα φάει, όποιος δεν είναι νοερά. Λοιπόν, η λάουσα, όχι εδώ είναι. Γω βέβη, ο καδάς βι, η λάουσα. Η λάουσα γω βέβη, ο καβί δάς. Εντάξει. Οριόμενη, η θεά των θρήνων έχει έρθει, στη γη μας εννοείται, αλλά σύντομα θα φύγει από τον τόπο μας. Και να συμπληρώσουμε για το τέλος, βρέθηκε στην Θόλο, σε θολωτό τάφο στην ουσία, στο Πόρτι, στα βασιλικά, ένα χωριό βασιλικά της Μεσαράς, είναι από κόκαλο υποπόταμου, σώθηκε όλο, ευτυχώς, και βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Ηρακλείου και έχει χρονολογηθεί, έτσι, από το 2200 μέχρι το 1850, βάλτε εσείς γύρω στο 2000. Αυτά, και θέλω να σας ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω πολύ το Θέμη και τον Κωνσταντίνο βεβαίως, τον Κωνσταντίνο και το Θέμη, και μέχρι την άλλη φορά που θα τα ξαναπούμε και θα σας ευχηθώ ξανά, να είστε καλά. Γεια σας. Hello international friends, now comes the English translation. Today's seal comes from CMS volume 2, number 1358. It's dated very old, back to 2200 until 1850. And it's more or less something quite paradoxical, but you can see it if you take notice that there is a part here that seems to give you some kind of hint how to translate it. That you see that this is a da with a d and a. This is, and then what is left has only one choice. That's a ve, and then that resembling to a walking staff is a nu. You don't read it in this manner. You start from this one, of course, but this, let's say, asymmetry gives you the idea and the orientation.
So how do you read it? Ko, then the working staff, u, ve, another ve, the blue one, and then another working staff, u. So ko, u, ve, ve, u, like that. And then this looks like the head of a dog or a wolf, if you like. So it's ka again. And then you go here, just as we said, da, the compass, let's say, and then the ve, and then a nu again. And then what? A 90-degree angle is ra, and then the working staff again as u, and then this is now 90 degree, it is less, so it is to be read as sa. Okay, so quite quickly it's wo, vevi, o, kadasvi, ilausa, but since the syntax is quite complex, you can put the related phrases together and go to this. Ilausa, wo, vevi. Wo is, let's say, from the verb wo again, is like I scream, but I scream mostly in a manner of lamenting for dead people. You can see this from the Pantazidis Homerical Lexicon, from the wow, okay? Let's say the screaming, the yelling, along with crying. So it was some kind of personification of lamenting. Ilausa, now ilau, from the same lexicon, same dictionary, and ilaume sometimes in Homer, it's like to bark or to scream in a very intense manner. So Vevi, she will leave, of course. She's about to leave. So the goddess of lamenting is living screaming. Oka, and then that's also Homeric, same. It's very quickly, V, she will leave, thus, she will leave our land. This is a genitive form because you can say that it's some kind of, this still exists later. Genitive form is used in cases where you want to state that somebody is leaving a place, is getting away of a place, but don't forget, we have no way to know that. You have to add this final sigma, this final s. It can also be without an s and have something that resembles to an ablative form. This too is possible. So, very quickly, we have a seal, and it says that this goddess is about to leave with screams, and she will leave our land very quickly. This is some kind of, let's say, of an oracle that is trying to make the goddess go away, make sad things go away. You should remember that, just like the Athenians, when some kind of oracle, some kind of prophecy was not convenient enough, they would ask for a second one. And this happened during the Persian Wars too. So maybe we have such a case here, in a sense that they asked for a prophecy that will eventually preoccupy what is about to happen next. Okay, this is it. I would like to thank our kind photographer Themis, and until next time, I wish you all the best. Unsere internationale Freunde, jetzt kommt die deutsche Übersetzung. Das heutige Siegel ist aus dem CMS Band 2, Nummer 1, 358. Es ist relativ komplex, aber man kann hier diese Asymmetrie als eine Art von Kompass sehen. Und dieses Kompass gibt uns folgendes Bild. Das ist zweifellos ein Da. Was übrig bleibt, ist diese Form und diese Form. Also ein W und ein U. Natürlich ist das nicht die Art und Weise,
oder die korrekte Reihenfolge, in der man das liest. Aber diese Asymmetrie gibt uns das erste Bild über die verschiedenen Zeichen. Also, woher fängt man an? Hier, Ko, dann U, dann dieses W, das ist symmetrisch, W, nochmal ein W, ein symmetrisches sozusagen S und dann nochmal ein U, also Ko, U, W, W, U. Bisher. Dann fängt man mit diesem Raubtierkopf an. Es ist zu abstrakt, aber es ist doch als Raubtierkopf zu identifizieren. Sie können das auch an der Tafel sehen. Da. Und dann kommt man zu diesem Kompass sozusagen. Da, W, U. Und dann ist es nochmal relativ leicht. Das ist eine 90-Grad-Winkel. Der 90-Grad-Winkel ist als Ra, La zu lesen. Nochmal ein U hier und das ist kein 90-Grad-Winkel, das ist weniger. Und als solches ist das nicht als Ra, La, sondern als Sa zu lesen. Gut, wir haben also alles auf dem Papier gelegt. Jetzt Ilausa, Ro, Vevi, dann Komma, Oka, das, wie, Komma, dieses kann man innerhalb von Klammern setzen. Ilausa. Hier sieht man eine eine Menge von Phrasen, die aus syntaktischer Perspektive diskontinuierlich sind. Diese Diskontinuität können wir leicht erledigen, also diese zwei Wörter und dieses gehen in einer Phrase und diese drei zusammen. Und man hat genau denselben Satz, aber leichter zu analysieren. Ro ist eine Gottheit des Laments vielleicht. Des Schreiens aus dem Verb Entschuldigung, das ist kein Verb, roao ist das Verb, ich schreie, besonders wenn dieser Schrei über den Los eines Menschen ist, also über Toten. Also Ro, diese Göttin, Ilausa, aus dem Verb Ilau, nochmal zu schreien, aber auch zu bellen, wie ein Hund oder wie ein Wolf vielleicht. Ja? Vevi. Vevi, das haben wir vielmal gesehen, eine Verbform. Vevi, rauszukommen oder auszuwandern oder zu fahren und so weiter und so fort. Also diese Göttin des Laments mit Schreien wird sozusagen rausgehen, auswandern und dann Oka auch das ist alles vom homerischen Wörterbuch von Pantasidis. Oka, schnell oder bald, schnell, das aus dem Land wie geht, auswandert sozusagen. Sie wird unseres Land sozusagen in Ruhe lassen. Hier haben wir ein kleines Problem. Und wir haben dieses Problem, weil die Schrift uns nicht erlaubt, das finale S auszuschreiben. Wenn man das liest, ist das eine Genitivform. Und das ist relativ häufig in der griechischen Syntax, dass wenn man sich aus einem Land, aus einem Ort entfernt, den Genitiv benutzt.
und man kann das als Entfernungsgenitiv nennen. So heißt es in der traditionellen Grammatik. Aber es ist auch möglich, dass es hier kein finales S gibt. Und das etwas wie eine Ablativform ist, die nochmal die Entfernung aus einem Platz angibt. Ja, also nochmal frei ausgesprochen diesmal. Also die schreiende Rohr wird gehen, weggehen, schnell wird sie unseres Land sozusagen verlassen. Das ist relativ freier übersetzt. Vielleicht ist das ein Orakelspruch. Man hat auch in späteren Phasen der griechischen Geschichte gesehen, dass die Orakelsprüche nicht nur vorsehen, sondern auch die weiteren Entwicklungen provozieren. Also wenn in den persischen Kriegen, wenn man einen schlimmen Orakelspruch hatte, würde er dem das Orakel bitten, einen neuen Orakelspruch zu geben. Und es war so geglaubt, so glaubten damals die Menschen, dass ein guter Orakelspruch auch gute Entwicklungen nicht vorsehen, sondern mitbringen würde. Ja, das ist alles. Ich habe nichts vergessen. Ach, ich habe doch etwas vergessen. Die Datierung rund um 2200 bis 1850. Also es ist relativ früh. Ich möchte mich herzlich bedanken. Ich danke auch unserem Fotografer Themis und bis zum nächsten Mal wünsche ich Ihnen alles Gute.